ye chikilomita chinyinge nigo egochaka nekerengererio, nekerengererio ase omoroberio bw'esabaria y'obonchoreria. Nigo tokwemanyia amange igoro y'ogochaka obonchoreria, koremereria, naboigo komanya ebitango biria bire aroro. Boigo nigo tokwegera igoro ya baria baikeranire neganka yabo y'ogokora obonchoreria bw'ebirengo bi'igoro. Mwanche omoriri na kwarigereria ime y'omoroberi bw'esabari y'obonchoreria omoroberi okoretwe na inche, Ndemo Stephen. Umerana na Stephen Ndemo kera rituko ri'Alamisi ense eyemo n'enusu y'amarogoba, naboigo moiroro rituko ria Jumatato chinsa isano na ibere ne chidakika ikomi na isano chia mogaso ime ya Ndizi TV. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Inee! Kwayaeteire? Kera omonto ase ense eye iga tomenyete nayaeteire. Ntomanyete ng'a kera omonto oyaeteire, gweteire amakong'u ao ao, kero kende nogendererete koyaetera, gose kero kende kwayabuire. Rero iga nigo nde ase ensemo ya Itumbe, esublocation ya Nyakegogi, eyio egotoka ase constituency ya Bobasi. Ase nkoumerana noyominto kwamboka anyare kong'erera na gontebia ase oboime igoro y'obogima bwaye ng'a nararia aria aeteire, goetera ere tonyare gwesemia na kwemanyia amange igoro y'obogima. Nakwareganirie ase enchera ya bene tonyare gosanga ase oboime. Oyominto kwamboka, mbuya mono ase ogotwaregania enka yao giga iga, twagokire buya gogotarera giga iga. Ntagete bono oranteberia omorigereria okorigereretie isiko iga aria, ng'a naki okorokwa, egere tomanye gochaka. Ase amarieta nigo nkorokwa Teresa kwamboka Nyasani. Aiga nkai tore? Aiga tore ekenyoro gia ria Chute ase omogambi Henry akogamba. Ritang'ani torachakera enywomo yao. Ekero na na narenge omoiseke, nigo nasomete esukuru, nga ngakora ngaika form three, ekero naika form three chibesa chikambura, nkogendereria. Ase eng'encho nigo naiboretwe na omogaka orenge omogotu na omong'ina omogotu, na mama nigo arenge abwate ekeuku, naende nigo arenge atare konyara gwetweka. Bono korwa iga iga, ekero nakora ekwerende na nakinwa ase obogima bwane, togasoa gotara na tata, okong'ira ase ekwerende amatoke asimegete, nere omonto omotang'ani gosimeka amatoke ase ekenyoro eke iga. Naende tata nere omonto omotang'ani gochaka Nong'not Farm, abwate riria kare ase military. Bono korwa iga abwo, mama tarenge kwenyara ko gokora kende gionsi, amatoke aya naro twarenge koonia, twagora endagera. Kobua mono tata amatoke aya iga, bono ekero endagera yatoborire nigo arenge konyareta ekero twairire twaonirie, ogore enyama oche oburukani twaria. Na korwa iga abwo bono ama ekero bono yaikire buna riria December, amaru tabwate bituma arenge gokora ekwerende korosia amaru. Orete amaru aria, ama amatoke aria, onyaburuga iga, orete ememera, obekerania, onywe buna ekwerende buna amaru. Bono ekero twachaka gotara nere, bono iga ase esukuru arenge koira amatoke, abalimu baria bakamotebia, omwana oyo iga torochi no narepo, yaani orachie gwekonya, otare komoreta esukuru, tata akamotebia tari kwenyara, akamotebia onde taiyo iga abwo oragende omotebie ekiagera chibesa ngoakanwa chiarenge eria kare, omotebie asomere erieta riaye egere rende omwana oyo iga nari karache kwenyara, akamotebia ee igo mbwate chinyomba ibere, eye na enyomba enke, enyomba ene na omomura nare ororo tiga nche motebie amorete esukuru. Agacha akang'ira esukuru akandika erieta riaye. Bono ngasoa gosoma esukuru bosa, narenge goseriwa riria bare goteba gose na admission yaani ogosomiwa bosa rende. Ngasoma esukuru ngoika standard five, mama bono omotwe oria oye iga abarire, ekere yaika bono aa yaani egaika bono omotwe oria, chingaki chiria arenge konyora, omotwe oria omanyete enchera eria bare kobarwa kare, ogachia okaigoka. Naende ekero achia konyora omwana onde ore korwa magega, omotwe oria bono okaigoka pi. Bono. Bono bagateba tiga bamobare. Riria bagochia komobara bakamobara enchera eria y'ekegusii, omong'ina oria agakwa, inde class isano, agatotiga tore na tata. Igo momino akwete kore class isano? Ee. Mbarenga mwarenge gose mbarenga mwatigarete? Etwatiga etwarenge abana, omosike omonene arenge oo, lakini bono goetera ta mama arwarete, iga atang'anete komonyora, akagenda bwoye kare. Bono inche nachete gotoka magega. Neri bono, yaani ebamotenenetie ase eng'encho aise konyora abana abwo bwango, iga arabaise gokwa. Egaikera engaki rende ase eng'encho abagusii intwe rende togotaka konyora abanto, naende akagania konyora omonto. Bono naende riria anyo anyora, naende akanyora oyio onde. Bono ekero anyora oyio onde, oborwaire bono okorora ng'a omotwe oria ogachia oga ogasareka. Bono ekero osareka bagacha Igo naende bono mbarenge more mino? Minto bono tore abana batato, Okay. abaiseke batato boka. Okay. Basi bono ekero yaikire iga abwo rende ekere mama acha agakwa, togatigara tokogenda to tore na na tata. Omwaka ki omong'ina omino asirete? Akwete 1978. Oh. Togatiga tore na tata. Okay. Bono omoiseke oyo omonene nere mbwa oye arenge. Oyo omoke bono nere ase eng'encho ya obogima bwa bono bogakong'a, akabwata ere akabwata aka akanya kogenda iga. Cousin yane naro okorokwa Andrew Manyura Oseko, agacha akamoira Nairobi, intwe chibesa chitoke korwa ororo inche gosomera. Erio bono na tata nere agacha agakwa, togatigara bono ngatigara inche bieka iga abwo. Ekero natigara inche bieka. Tata omino omwaka ki oyo akwete? 1979. Oh, igo mama omino akwete Na 78, tata omino akwa 79. akamobwatia ase eng'encho y'amayia ande oroche Ewa, omogaka naende ewa, konya ogotire. ewa. Bono ekero na a- aku yaani ak- nkagenda bono nka Bono abaamate mwatigeire batato lakini omoiseke oyomo onywomirwe, onywomirwe ere oyo achiete. oyo okabere ochire Nairobi, Ee, natigeire achie inche. korigia chibesa, gwatigeire aye bweka mino. Natigeire bono iga iga. Ewa. Bono erio mo nkaba abaamate rende bagatebia momura oyo ominto, anywomere oboremo bwaito. Momura oyo ominto agakana tinkonyara konywomera oboremo bwa amako Momura moke. omino bw'enyomba ende? Ee. Ewa. Erio nimbwate abasubati bane babere. Bono abaamate bagateba, Bono tigara nomwana oyio omino omorende. Akandenda akandenda, ngasoma ngakora standard seven, ekero nakora seven, ngacha nga nkagenda form one. Ewa. Ekero nagenda form one, chibesa bono chigacha chikaba obokong'u chigotomwa korwa iga aria. Eeh, eri mwaka ki Eri bo- gwachete form one? Eri toroche 1980 bono, 1980, 81. 81. 81. Eh. Bono ekero chibesa chiria ngaika form one, ngaakana siringi mia tano. Omwalimu orenge esukuru eyio akandorera amabera agantiga, goika form two, ngaakana siringi mia ine hamsini, akanyabera. Bono ekero nachia goika form three, oria okairete omwana omonto otakamanyeti, ngacha nka nka nkanyora omonto Oyio ore gete, mokoyo oo? mok oyio ore momura ominto bono iga iga Oh, bwe eh, esi ecousin yane. okay, okay. Agacha bono ngacha nkanyora omonto gete okorokwa Nicholas Ondigi Nyamoringo, agacha. Nkamotebia gaki nimbwate obokong'u iga iga. Riria namotebia nimbwate obokong'u agantebia mbokong'u ki? Nkamotebia ntaete nkorikere rirube ong'irere ong'irere manyura. Nkamorikera rirube nkai nka nkaa manyura. Erio igo onde form two, Ewa. form three, form two tinkoreti matemo chibesa chikambura, ngoika form two nario namorikerete rirube. Ewa. Basi oyonde oria manyura bono, agacha agantomera chibesa chia amatemo, naende agantomera chibesa chigokora first term. Ngakora bono form three. Riria ngochia kogenda form four, omoiseke oria ominto bono agacha ng'a ngotukwania, riria achia gotukwania tachieti koirana, bono esukuru yane ekaerera abwo. Eeh okoba besa nkware Bono konyora besa nere ore ko nere ore ko bono ekero chibesa yaerire abwo, bono naende bono ngasinywa bono naki rende bono oroche togocha komenya nyomba ya omonto bosa igo. Eeh bono. Nkaimoka bono, nkaboria enchera kogenda omoiseke omwabo mama. Nkabogoria chianga na ekenyorini, riria kare omanyete ekenyorini naki epagi, naende tari ekenyorini gesibiri rende, ekenyorini eke Ekegundo. ekegundo rioka lakini naende riria kare Orogete. nkware gosoka. Ewa. Bono nkabogoria, nkabwatia enchera, nkaenda mpaka omoiseke omwabo mama. Ekero naenda mpaka omoiseke omwabo mama, ngaika ororo, mambia yaye nkabwatia enchera nkaenda mpaka omoiseke oyo ominto, nkamotebia bono ntagete togende mpaka nka, inche ndoche bono iga ase yaikire ngochi konyora tore obogima. Ntagete toirane nka. Toborie oborimo boria bwaito tokore ki? Toegwe, tobere ororo. Egekoera bono gochia motwe onyene onye bono iga nonye naye tobwati obogima, na inche timbwati obogima, na oyo ominto bono nkai rende bono tokomenya, na mochie bwa omonto ntokomenya. Akaanga, omosacha oye akacha komotebia rituko erimo, otagwancha ogende? Togacha, ekero twaicha, togacha bako akamboria bono naki tokogenda, nkamotebia tokogenda mpaka otata moke tomweresere obokong'u obo iga. Togacha mpaka iga iga otata moke. Ekero twaicha bakaga igo tata moke, tokamweresa, agantebia, genda naende otebi ta iso mokondo omong'ao. Nkaenda nkamotebia, tokaenda tokabaka ororo. Tokairana bono togacha iga mwa momura ominto. Bono ekero twacha mwa momura ominto oyo, momura ominto oyo iga arwarete, ntochieti koma ntochieti gotebia bono mokamura oyo ominto, ntochieti komotebia ng'a inki twacha. Nkaenda mwa momura ominto iga abwo, nkamweresa igwe igwe buna twacha, nkamotebia igo igo ee, agantebia inche nindwarete sawa, bono onye korwarete, ndoche bono mokamura oyo omino natagete koagacha oborimo boria bwaino, inche bono nachire komokani bwangire, bono aye egento ogokora, aye kora buna gwatagete. Basi akabwata engoko agatonyenyera mbuya. Mambia bogakia, akang'a ebinto ngasoa gosibia isiko. Riria ng'enderete gosibia ebinto isiko, nkanyora ebundi yachire etaete gotagora. Ngatimoka Etagore emino. etagore enyomba eria yaye bono minto echi chiatagoretwe kare, Oh. chiaerete kare bono aye obo Igo ng'ore nomoka korema oboremo bwaino. oboremo bwaito omo obo bono boruete nsa mpaka moino aria. Engaki eyio ng'ore korema. Mokamura oyio ominto. Bw'enyomba ende. Ee lakini chibesa chikabura ngochiera esukuru. Okay. Bono obororo bokandi ng'a oboremo bwaito na obonene, tiga ng'i mbobori, toge togere togenderere kobotumeka. Basi bono rende ti nkaboboria, nka nkatebia bono momura oyio nkagenda aga agacha ache komokania, akamokania. Ekero amokani, nkabwatia enchera nkagenda ngatebia ta abatata moke rende mbare chis yaani be chinyomba chinde, tari abamwabo tata kabisa lakini be chinyomba chinde rende abaamate. Nkabatebia rende bagacha ra yaani bagacha bwango ase obonge, ribacha ase obonge bagaikaransa, tokagamba amang'ana aywo, riria twagamba amang'ana aywo. Basi bakamakura bagateba, Munachire bono ase gete iga aria onye otindegete omwana, yaani agateba ng'a natindegete tata. Eh. Bakamunachera rogoro iga aria ase gete iga mpaka aria ase chinyomba chiria bakamoina. Eeh. Tokamotebia tabasa koagacha iga agweito, atige oborimo obwo bobe igo, lakini rende onye bono okorema gwoka areme. Tokagenda, riria twagenda, naende egaikera, riria twachire naende akairana akaagacha enyomba eria. Bono togateba bono tiga toirane, tokore ki? Toborie oborimo bwaito in full. Eeh bono. Bono moiseke oyo ominto akamboria, Naki bono togochia ko komotebia? Nkamotebia, Nimaete na tokogenda inkore. Buna yaani rituko ase rituko obong'aini bware komenta, Bware komenta. kogenda na kogenda, yaani buna egento gegosareka obong'aini bokomenta. Eeh. Bono nkamotebia. Omwanchwa omorigereria igoro ime y'omoroberio o nayaeteire aiga ase togendererete gosanga nomong'ina kwamboka, okong'a omogano oye na gontebia ng'a nararia aeteire korwa are omwana omoke oigwete mama omwabo akwete 1978 akobwatigwa na tata omwabo 1979. Ebo nomong'ina kwamboka. Basi bono ekero rende yaika erio, abamate abwo baicha bakamo twakora, bakamanya korwa ororo rende. Tokamokania tarema, taicha iga iga agache enyomba. Ekero bono yaikire igo, agacha bono akaagacha ne chinguru, riria agacha ne chinguru, togacha bono tokagenda ase omosabu chief, ore korokwa oyonde Obwogi, agatebia takonyara genda ase Nyaragi, tokagenda ase Nyaragi, Nyaragi agatorikera rirube, togacha ase omotureti orenge korokwa Keronya, Keronya agaicha Erio tatomereti more na moiseke omino omonene. eh, Eh bono. togaicha bono. To kera onye oyio agacha akamokania tagacha chinyomba chiria. Erio bono ekere amokani tagacha chinyomba chiria, bono obororo bogacha bokaria omosubati oria. Ekere bono mambia tokorema mogondo nabo twarwanete kere eke eke mwanyabanto kere kinkorwana tore. Eh bono. Nabo twarwanete, togaitana iga abwo nabo abwate akanduma nore iga iga omonwe. Oo arame eyio kwarometwe? Eeh iga iga omonwe oye narumetwe iga ekikoba gekaba iga, nkaenda nyagetari ngasonwa. Ase rende ekero to twate twakora, agakani bono tagacha agweito. Bono tokamanya korwa ororo ekero twakani akani tagacha, tokagenderera kobera iga agweito, naende bono omwana oria ominto oyo omoke, nere naende bono naende chibesa chigatobura, naende akabwata naende tokabwata naende akagenda Kisumu korera. Egini tari chibesa chiche twagachire nonye na akanyomba agake igo rende tomenye. Basi rende ekero a- agenda, chibesa chigacha tokaagacha akanyomba agwo. Bono naende moiseke oyominto omonene agateba, tiga tokore ki? Tiga tonyuome. Akareta omosubati akabeka igaa. Moiseke omino omonene. Ee, riareta omosubati, omanyete abasubati naende mori gochia Erio bono koigwana. mwagachire. Ee, twagachire. Ee bono. Bono nkabwata nkagenda bwone. Bono ekero naika igaa bwone, ngachia nkanyora omwana. Omwana oyo iga ekero nanyora omo enyaroka yane enene, ekero Bobo nanyora ng'ai yarenge gochia? yarenge gochia Matunu. Matuno. Ee, bondi ekinyarenchi. Okay. Ekero nanyo ekero ekero na na nanyora omwana oyio, bono abanto aba efamiri eye mbamanyete ng'a noyio bwa omong'ina oria ekeuku narenge. Ekero bono ba Tarabwatera abwo omong'ina kwamboka, toragende ase omotimoko tomanye koirana ase nini. Oh. Mwanche omorigereria, abwo nao togoikera omoerio bw'eraundi entang'ani ase omong'ina kwamboka agendererete gotoerera amange ng'a nararia aria aeteire ase obogima bwaye korwa akaiboretwe mpaka bono iga aikeire iga. Genderera koba amo naintwe, tiga toragende ase omotimoko ase egeka egeke kere bosio. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Je, wajua? Wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametilia manani suala la kuwaunganishia Wakenya umeme? Tangu tujinyakulie uhuru hadi mwaka wa 2013 ni nyumba milioni 2.3 tu zilizokuwa zimeunganishiwa umeme. Lakini katika miaka tisa ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, jumla ya nyumba milioni 6.3 zimeunganishiwa umeme. Hii inamaanisha kuwa nyumba 1787,500 zimeunganishiwa umeme kila mwaka tangu Rais Kenyatta alipochukua uongozi. Kenya sasa pia ina megawati 2600 za umeme ikilinganishwa na megawati 1300 zilizokuwepo kabla ya mwaka 2013. Juhudi hizi za Rais Kenyatta zimeiweka Kenya kwenye nafasi ya kwanza Afrika katika uunganishaji wa umeme. Kenya pia sasa inatumia asilimia 73 ya nishati safi ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika. Sasa wajua. Timanyeti gose nogendererete gotobwatia ime y'omorobori one ayeteire aiga ase 'nde nomong'ina kwamboka, ogontebia inara riaye riaeteire ase obogima bwaye, kero kende amoitire omoyo, kero kende amoreteire obororo obonge ase obogima bwaye. Omong'ina kwamboka, ngontebia kwarenge bono ogacha oga decide okanyuomwa, lakini nyuma otaranyuomwa, ngontebia ng'a moiseke omino omonene akanyuoma, omonto nabo arakumie ng'aki kee, abang'ina nkonyuoma bare nkonyuoma bare abakungu, eh, karatotebie ango kidogo ng'a moiseke omino okonyuoma kwaye naki kware. Okonyuoma kwa moiseke ominto oganyuomete ase eng'encho totabwate bana bamura. Oh okay. Oga decide bono ng'a tiga ogende bwogo, bwogo iga gwantebia yarenge matunwa, nki kiarenge ororo abwo? Ekero naika iga amatunwa, nkabera ororo ase egeka eke nka nkanyora omwana. Ekero nanyora omwana oyo iga, mbamanyete gose nobwo omong'ina oria ekeuko narenge. Erindi bono kwamua konyuomwa? Eri bono Mwaka iga ki? ere 1985. 85, okay. Ekero bono nanyuomwa, naika ororo, ekero bachia ko proof ng'a noywo omong'ina oria ekeuko narenge, Ewa. bakanyanga. Oh, omochie oyio kwanyuometwe mbamaete. Eh, ekiagera natumiete erieta riria ria Okay. mauncho, bono mbachia komanya lakini bono ekero initatia amang'ana nkonya goicha are, Eh. ekero bachia komanya, bakanyanga. Bagateba ng'a oria noywo omong'ina oria ekeuku. Eeh, nto Okay. ntomotageti. Bono ekere banyanga, naende bagateba rende mbatageti mwana ntakana, baganseria. Ek. Ekero bakogoseria, omwaka ogoseretie gose ne efamiri E omogaka? bonsi pi efamiri engima, bonsi pi, efamiri engima yonsi pi toratebe ng'a mwanya bono buna tore mwamanyura, efamiri bonsi pi bakanyanga. Egeka keng'ani naki kwaberete ase enyuoma eye? Naberete korwa 1985 mpaka 1986. Igo omwaka oyomo, bakagoseria na omwana? Eeh baganseria na omwana. Ekero banseria na omwana, bono nkairana gocha igaa minto. Ekero nairana gocha iga iga minto, intwe bono naende mosubati oria ntwachia koigwana. Bono nkairana ase akanyomba karenge agachikoni, ngasoa korema, nkarema ngakora, nkarigia chibesa nkagendaa Nyamagwe Polytechnic, ngasoa koebundusa obosoni na korosia chiswenta. Erio okogenda ng'a ogotigera omwana, okoba mori koigwana na moka omoro omino rende totebe. Omwana ere nare kobwata natigere onde bwensi. Oo ase ekenyoro. Ase ekenyoro, omong'ina narenge bono orenge buna makomoke, orenge oyomwabo moyo yaani makobi ere abwo ase naruete. Nere bono nare koira na- na- natiga igo tu, ondendera. Bono ekero nakora, ekero nakora omwaka omotang'ani esukuru yane, Nyamagwa Polytechnic. Ee, Okay. ekambera atambe na omwana, ngacha ng'a esukuru yarenge boronyo, ngasoma ororo ngakora. Riria nakora bono, iga iga bono obogima naende bogacha bwankong'era, bono iga iga ge i ge ge yaani gesieri ngochia koboka mambia nanyore bambekerete echabu oo. Echabu ya omonto ase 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 Eye omonto ekegusi. bori. Bono nga decide nkang'anya nkagenda omosubati ominto. Ekero namenya nakora, nkacha nkanyuoma. Tinanyuomwa na omogaka gete orenge omogotu sana. Karatiga naende kwamoire gosoa enyuomo ya kare. Naende namoire gosoa enyuomo ya kabere bono, Gochia ase raria? gochia iga abwo yarenge boge eki Nyachenge bogetorora Nyaigu Oh, sub-location. Nyachenge. Eh. Okay. Nkanyuomwa na omogaka oyio. Omogaka oyio mokaye iga akwete, Okay. namotigerete abana, nanyuomirwe bono. Bono ekero nanyuomwa iga iga omochie oyo iga, omogaka oria bono rende tachieti kong'orokia ng'a borimo boria taoneti bwensi. Bono nkagete ng'a oboremo obo iga nobwaito. Egaika bono engaki nka nomokong'u sana Iga narenge abwate bono. oboremo obonene, Ee ekero obonene okoborora. lakini bono bokaera. Oka okarora ng'a iga naikerire Ee bono bono. nomokong'u nde mogondo. Ehe. Ngasoa korema ngasimeka echae, ase arenge oakerende, ngasimeka amatoke. Bono egaikera, ebina bigachaka. Omogaka oyio agachaka abanto baria aonerete, chibobesa obo nko nkokora, nkagete ne echarani ngochia kogora, oira gochia oo. Obobesa obo ngokora, bwagenda gochia oo. Naende agachaka kobwatia abakungu baye bachiete. Okay. Bono nachia konyora chinguru chia ogokora ki? Chiogokora ekwerende chio chiokogora echarani ere. Bono egacha ebi ekeombe nkere twabwate, togacha to baganchangera nkagora amatafori, nkagora emete. Nkagora amafati nyagachere enyomba Ororo abwo nyagache. bw'omogaka oyio. Kumbe oboremo obo bonde botigarete nobwa momura omwabo. Tari bwaye. Tari bwaye. Tiga ekero bono nintagete gochia koagacha. Agantebia boremo mboiyo okoagacha igaa. Nari Naki? kwaretire ebinto ebi Naretire Jumapili. ebinto ebi noo bire, boremo mboiyo iga iga okoagacha. Ekamanya goikera akamwana, ekero nanyorete akamwana aka iga akanene, ako komogaka oyo, akarwara. Nkamoira ase engera, nkamorusia ore akaamba gokwa. Oyo o kabere nkamonyora bono akwa agake na akarakwa. Nere akarwara, akarwara mpaka etukia ekaba buna riire, nkamoira tabaka. Aba nabana bagokorwarera? Aba nabana bakondwarera ama amatemo bono. Eh bono. Omogaka oria agontebia bono, tobasa gotindeka mwana oyo aicha mpaka iga iga momura oyio ominto noo arenge amatebia mwana moiseke oria omino tatindeka mwana oo, kanya korigia ase mogocha gotindeka omwana oria. Bono egaikera ekero na nataka koagacha pi, agakana. Tinakana, nka bono nkaamua ko korwa ororo. Ekero narwa ororo ngatama na eng'ombe yarenge eyemo. Koratiga akaanga pi tibwagacha. Akaanga pi Naende tinyagacha. naye konya Nase kwa ngotindekwa nonye ninche taiyo. Taiyo. Nase omwana agotindekwa taiyo. Igo konya kwamuire komenya kabisa. Inche konya namuire ekiagera nagorire ebinto ebi Eh bio bono. mpaka bono iga nabo biatigarete. Ebinto nogwatigete. Mpaka kera egento nogekare, Eh bono. ee noo natigete bono bikaba. Ogacha korora ng'a bono tinkomenya, okarora naende tiga ong'anye. Ee nkarora tiga ng'anye, ngatama na eng'ombe. Eng'ombe naye konya kwagorire. Eng'ombe neyio nachangerete ekiombe nkagora. Amotengere tochire koria omosara, Eh bono. bono akagete tindi gotama. Nkabwata amabati arenge ororo ane, konya na aya ayarenge ororo, ayande nanyagachete omochie onde, Eeh. nkanyatama gochia omochie onde. Eeh bono. Nkabwata eng'ombe eria, bono abanto ebakombonia kaywo gochia gochia rogoro tware gochia ndoche, nkaba ng'ai na ndoche togochia, ndoche nkoira eng'ombe. Echi konywa amache. Echi konywa amache. Na abana ore nabarabwo Na batato. abana barabwo mbatato, bono abana nabo nagotara nabwo nabwo mbare komboria ekwera na ekawaida ya ogotara. Erio okong'anya mbarwarete bado? Erio still abana aba ndwarerete bonsi, yaani obarorete ogwancha. Nkagenda ororo agachaka oyio, omwana oyio, yaani akoyia eng'ombe eyio. Omogambi bono ekero areta omogambi ororo, akomobo yaani ache koirania eng'ombe eria akamobora tata ene eng'ombe tokoirania bono gose nomoona tokoraire ekiagera omwana oyo iga atakeire kogenda nore emocheri okure. Agateba tata agantebia tiga toirane gochia nka, achie gokora ki? Achii achii nchi koira omwana mo nyagitari. Togoika nka agantebia tari konyara. Bono egesio ekiya. Ebiasara ebi nare konya gokora korende nabwate chibesa, nkaminyokia omwana oria tabaka. Ekero naminyokia omwana oria tabaka, akarwaria. Omwana o gatato gose o kabere? Oyio noyo o gatato. Okay. Nkamanya korwa ororo nkairana, naende goicha bono na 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 obiendire ake igo, nachire. Riria nachire agantebia tari aa, nkabogoria omwana oria nkaenda omosubati ominto. Goika omosubati ominto agantebia tari iga agocha, mogakonchande. Bono naki ngokora, nkabogoria naende eng'ombe eria na omwana, oria bono ngotama gochia omosubati ominto. Nere ogochia kominyokia gocha iga akanyora tinjo, ogochia kominyokia gocha iga akanyora nachire, ogochia kominyokia gocha akanyora natambokire naambokire akaroche gete iga nachire gochia mumbu, agatiga. Basi rende nkamoa ekero naika omosubati ominto, agachia agansoera ekina nkabwati bono nga ti tindwa ororo, mosu mokoyo one oyo agasoera ekina. Tokagamba nere tokagamba nere bwa omogambi, bono egaika naende obogaini bonde bogacha, nkamoboria, bono oroche. Yaani nagosumekeire echae, nagosumekeire amatoke, nagosumekeire kera egento mogondo, echae eye ekoira 72 years. Bono oroche amwa abana aba ontigerete ebarwarete, bono abana aba iga, nki nkobaa baka 72 years? Omogambi oyio agantebia ah, Genda gochia, bono omaene, aye omogaka oyo iga genda onye na aba naye notagete abana yaya, notagete omong'ina yaya. Basi agantiga, ngatirimboka gocha. Ekero naicha iga iga, amatuko atato agaeta naende agacha na omotio baka iga iga. Ekero baicha na omotio, tachieti ere koboria banto gose naki ngokora, ere buna baika richa arenge na omotio, agasoa gosibora eng'ombe eria rioka. Na inche akanyora mogondo nkorwa, akamanya korwa orende, eng'ombe eria tioka, akamokania gosibora, akamoboria okichwa maneno ya omisichi, okifanya hivyo utaua. Basi agatiga. Abanto bagaicha abange, ekero baicha abange bakagambera igoro y'egento ekio. Ekero twagambera igoro y'egento ekio, basi rende agakanigwa akagenda. Korwa erio agachia agatiga pi gocha. Omogaka oyio. Ee. Bono ekero atiga gocha, obokong'u bokanyora, endagera naki abana bakonyora. Erio bono kwairanire iga nka? Ee nairanire iga iga nka. Akanyomba karia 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 Tari agachikoni bono gose nairanire bono? mwa moswa mwa monka momura oyo omonto onyuomete. Igo bono mwachakire koigwana? Ee ntoigwananeti bono. Bono obo endage obogima bwakong'ire endagera naki nkonyora kera egento naki nkonyora, agantigera agachia kondigete, akang'anya na ebinto bionsi pi gochia enyomba Gochia ende. enyomba enene. Bono agantebia menya iga abwo, bono nkere nkere naki nkomenya igaa. Bono nabwate ekaraya yane ene eneene iga, bono ekaraya eywo nkareta, nero nare gosiberia chianga, nero narenge korugera, nero nare koiyekera ching'eni. Bono obogima boganko Ekaraya? ekaraya. Eria abanto togoesiberia gose? Eyio abanto mogoesiberia lakini eyarenge enga ane na nkaroka ngakanene iga. Eeh. Bono nakwo ngosiberia chianga nakwo ngokora ekwerende. Naende egaikera egachia ekabochoka, naende nkaira ngakora ki? Naende nkabarererwa. Bono ekero nagenderera konya komenya obogima obo iga, abamate bagaticide bagateba no, omwana oyo iga noyoito, ntogocha ko gotiga omosubati oyo igaa etagwari iga iga. Bono oboremo obo togocha tobabasarore tobaatere. Egaikera bono tobwaterana oboremo obo, bono nka agaterwa, na inche ng'a na omosubati ominto agaterwa na inche ngaterwa. Ekero naye twa twaterwa oboremo obo iga bono, basi omosubati oria akamanya korora a- agakana takomenya iga iga, egekogera oboremo obo ogoregete korwa nsinya mpaka nsinyo. Oh, tataeti bono ache korwanererigwa nonde. Eeh bono. Aba taete abotware ere bweka. Eeh bono akabwata agakora ki? Akamenya iga akagenda, ngatisa bono ngatigara komenya iga iga inche bieka. Ekero namenya iga iga, egaikera bono nkoirande omwana oyo one omonene esukuru. Omonene. Eeh bono aka aka esukuru bono Igo nare. omwana oyo omonene, kwanyorete aria kwende, igo mbono ekero kwairanire nka seino kwamoire komoira esukuru? Namoirete aria esukuru. Kwamoirete ase Aria enyoma ya esukuru konya kabere? oikire bo oikire class gose isato. Okay. Tiga bono moire bono esukuru eye yaito igaa. Omanyete abalimu bagakana pi. Mpaka abanto bonsi bagakana omwana oyio. Ase ki? Timanyeti, ngacha nka bagateba bono ngochi kobundusa ande abaiseke bairane nka. Bakaanga bono tiga intwe ororo egere aba tinchi koreta egesambe ekebe. Nkabwata ngatebia ecousin yane yarenge gochi maate iga iga, gaki otakondigeria esukuru omwana agende, akaenda akandigeria esukuru, naende iga egachiega. Egachia egakora ekwende egachia ekamobera obokong'u gochia maata naende bono abana bande bare komoita. Bono omosubati oyomo agacha agantebia aye egento ogokora onye kibugia abana na abange, mogorere eyuniform abwatie abana agende ase class ime asoakire. Akagenderera ko akagenda bono toka akagenda esukuru rende nyakibugia akaenderera gosoma. Lakini nore na aba bande ba magega, Ngatwara obokong'u bw'okobasomia esukuru eyio. Mwana nare kogenda komoboreria okoenda ekerasi egetang'ani gose mpe epikirasi, tare gwancherwa. Mpaka ngacha konyora omoiseke gete orenge omosani one, nkamobo nkamweresa obokong'u obwo. Omoiseke oyio agantebia enchera nere ndagosomerie abana iga mpaka bache kogenda esukuru. Akabang'irera mwaye nyomba nkomoakana chibesa, akabansomeria, bagasomera enyomba ya omonto, mpaka bagaika oyomo agaika kirasi ibere, na oyomo akaika kirasi eyemo. Bono iga goikera iga, nabo mbwate obokong'u nonye noyo omoke, siri naende bamonserereti, siri bono na esukuru moirete gochia mumbu iga aria academy, igo mbatagete ba. Bamosereti mbarabwo abakomoseri bono. Bono okonyora abana bakomoseri na abanto Ekero ekomiti. okoenda esukuru mwagamba na abalimu omochando norori oyo, batari gwanchera abana. Bono okonyora ng'a, okonyora ng'a ebitina gete mbire nka rende okonyora. Okonyora batari gotaka abana abwo bane babere esukuru. Omwanche omorigereria kwamboka nere tore nere giga iga ase enka yaye ime ya Bomesichi eyio egotoka ensemo ya Nyakegogi ime ya Itumbe aiga Bobasi. Otweresire amange onye kwagendererete gotobwatia korwa twagachagete abwo ritang'ani mpaka. Mpaka toikeire ang'e omoerio. Ase engencho ye chingaki na ebiro. Nindigie omong'ina kwamboka naende Ejumaine egocha. Agenderere gototebia ng'a bono ekero airanete sobo, gose ekero airanire sobo iga iga, chinywomo ibere chiasinyire, nere bono ochire enka yabo, nararia aya naende agenderete goetera korwa ase ensemo y'abaamate, korwa ase ensemo y'efamiri yaye, Nemechando eria agenderete goetera bono iga, egekwanekigwa ng'a noare inka bwoye. Botambe nigo bakondoka Sara Nyarangi Ontita, ime y'omoroberio o nayaeteire goika chingaki chinde naende. Mbuya mono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.